Cendrillon. Il était une fois, dans un pays lointain, une jeune fille douce et gentille nommée Cendrillon. Elle vivait dans une grande maison avec son père, un homme bon, et sa mère, qui était douce comme une brise de printemps. Mais un jour, sa maman tomba gravement malade et s'envola doucement vers les étoiles. Son père, ne voulant pas que Cendrillon grandisse sans une figure maternelle, se remaria avec une femme au sourire glacé et aux manières sévères. Elle avait 2 filles de son premier mariage, Anastasie et Javotte. Dès que le père de Cendrillon partit pour un long voyage, la belle-mère montra son vrai visage. Cendrillon devint la servante de la maison. Elle nettoyait, frottait, faisait la cuisine, pendant que ses 2 demi-sœurs riaient et jouaient. Mais malgré tout, Cendrillon gardait un sourire. Elle parlait aux oiseaux, aux souris, et rêvait qu'un jour, sa vie changerait. Chaque matin, Cendrillon réveillait ses amis les souris, Gus, Jacques et Suzy, et leur racontait ses rêves. Un jour, je danserai dans un château, vêtue d'une robe magique. Les souris, qui l'adoraient, hochaient la tête en espérant que ce jour arrive. Sa belle-mère, elle, riait. Cendrillon, aller au bal, quelle ridicule idée! Mais Cendrillon, même avec un seau à la main, gardait l'espoir comme une lumière au fond du cœur. Un matin, un messager royal arriva à cheval et annonça: Le roi organise un bal pour trouver une épouse à son fils, le prince. Toutes les jeunes filles du royaume y sont invitées. Cendrillon sentit son cœur bondir. Elle demanda doucement: Puis-je y aller moi aussi? Sa belle-mère la regarda d'un air moqueur. Bien sûr, si tu as fini le ménage, recousu les robes de mes filles, et si tu as quelque chose de convenable à porter. Cendrillon retrouva un ancien ruban de sa maman et un vieux tissu oublié. Pendant qu'elle travaillait dur, ses petites souris, aidées des oiseaux, cousaient en cachette une robe. Elles utilisèrent les perles et les rubans qu'Anastasie et Javotte avaient jetés sans soin. La robe était simple mais magnifique. Quand Cendrillon la découvrit, elle fut émue aux larmes. Mais le soir du bal, lorsqu'elle descendit fièrement l'escalier, ses demi-sœurs, prises de jalousie, déchirèrent sa robe en criant: Ces perles sont à moi! Ce ruban est à moi aussi! Cendrillon s'enfuit dans le jardin et se mit à pleurer sous un arbre, le cœur brisé. Dans un tourbillon d'étoiles et de lumière dorée, une silhouette apparut. C'était une femme radieuse aux cheveux d'argent. « Ne pleure plus, Cendrillon, je suis ta marraine la fée. Ce soir, tu iras au bal. » Elle agita sa baguette. Une citrouille devint un magnifique carrosse doré. Les souris se changèrent en chevaux blancs. Un vieux lézard devint un cocher élégant. Et les haillons de Cendrillon se transformèrent en une robe scintillante avec des pantoufles de verre. Mais souviens-toi, mon enfant, à minuit, tout redeviendra comme avant. Cendrillon arriva au château. Tout le monde se retourna pour admirer cette mystérieuse jeune fille. Le prince, dès qu'il la vit,
ne put la quitter des yeux. Ils dansèrent, parlèrent, rièrent, comme s'ils se connaissaient depuis toujours. Mais alors que minuit approchait, l'horloge commença à sonner. Cendrillon courut, dévalant les escaliers, perdant une pantoufle de verre sur les marches. Le prince tenta de la suivre, mais la jeune fille disparut dans la nuit. Le lendemain, le prince fit une promesse. Je retrouverai celle dont le pied entre dans cette pantoufle de verre. Elle deviendra ma princesse. Les gardes royaux parcoururent tout le royaume. Ils firent essayer la pantoufle à toutes les jeunes filles, mais aucune n'avait le bon pied. Anastasie et Javotte essayèrent de toute leur force, mais leurs pieds ne rentraient pas. Cendrillon, enfermé dans le grenier, chantait doucement. Mais Jack et Gus, les courageuses souris, volèrent la clé et la libérèrent. Cendrillon descendit calmement. « Puis-je essayer moi aussi ?» La belle-mère s'interposa. « Certainement pas, ce n'est qu'une servante. » Mais le garde insista. Cendrillon mit doucement son pied dans la pantoufle, qui lui alla parfaitement. Le garde sortit la deuxième pantoufle de sa poche, et Cendrillon la mit aussi. Le prince arriva aussitôt, reconnut son regard et sourit. « C'est toi, ma danseuse étoilée. » Le mariage fut célébré dans le château. Les oiseaux chantèrent, les cloches sonnèrent, et tout le royaume fut en fête. Cendrillon pardonna à ses demi-sœurs, mais elle dut apprendre à devenir gentille à leur tour. Et Cendrillon, elle ne fut pas seulement une princesse, elle resta elle-même douce, courageuse et généreuse. Et depuis ce jour, on raconte que la bonté, l'espoir et le courage peuvent tout changer, même les destins les plus tristes.